Tere hommikust, ilusat nädala algust. Tere tulemast Euroopa elamuskeskusesse. Minu nimi on Anno Aedma ja ma olen Euroopa Parlamendi Eesti büroo poolt täna teile tutvustamas seda näitusekeskust. Seda värsket keskust, mis avati eelmisel aastal ja mida on nüüd võimalik nii üksikkülastajana kui ka mitmekesi siis tulla vaatama. Keskuse nimi on Euroopa elamuskeskus ja see sõna koosneb kahest poolest. Euroopa ja elamus. See keskus räägib sellest, et mida Euroopa endas kujutab. Ühelt poolt Euroopa on maailmajagu, aga teiselt poolt Euroopa on ka inimeste hulk, keda Euroopas on üle 400 miljoni Euroopa Liidu elanike. Ning see keskus räägib ka sellest, mis on nendel elanike oluline ning kuidas nad oma ühiselt oma eesmärke määratlevad ning selle nimel otsuseid teevad. Ja just seda see antud keskus siin näitabki. Ta näitab inimeste lugusid, aga ta näitab samal ajal, kuidas toimub Euroopa Liidus otsuste tegemine. Ja selleks on siin nüüd erinevad näituse elementid, mida ma järgneva 15 minuti jooksul teile tutvustangi, mis järel ootan ka teie küsimusi. Nagu ma ütlesin, siis Euroopa on inimeste lugu. Siia näituse tulles ongi võimalik kohe näha sellised lugusid ühe seina peal, kus siis on olemas inimeste lood, kes siis räägivad sellest, mis on nendele Euroopas oluline, mis neil tänapäeval rõõmu teeb, aga mis võiks ka paremini olla. Siin me näeme näiteks lugu ühest Poola põllumeest ning siin on juures ka eestikeelsed subtiitrid. Kõik hakkab inimeste lugudest, aga nendest lugudest kooruvad ka välja sellised probleemkohad, soovid, mille lahendamisega tegelevadki Euroopa Liidu erinevad asutused. Ning järgmise seina juures me saamegi näha kahte institutsiooni, kahte asutus, mis tegelevadki nende probleemide käsitlemisega. Kui me võtame tänase päeva, siis kindlasti on näiteks üheks oluliseks teemaks jäätmemajandus. Me ise teame seda, et oluline on prügi sorteerimine selleks, et ei tekiks jäätmeid, mis hakkaksid näiteks keskkonnale reostama. Selleks, et seda teemat käsitleda, siis ongi Euroopa inimesed läbi oma valitud saadikute Euroopa parlamendis leidnud, et siin tuleks midagi üheskoos teha, sest jäätmed ei ole üksnes ühe riigi probleem, kuna keskkond ei tunne riigipiire ning see on ju tegelikult teema, mida peaksid lahendama mitmed riigid koos. Kui me näiteks viime Eestis sisse pakendimaksu või siis kui näiteks tühja taara eest maksame siis nii-öelda seda taaratasu ja teised riigid seda ei tee, siis tekib küsimus, et kui see taara viiakse teise riiki, mis siis sellest saab. See on lihtsalt üks näide nagu sellisest teemast, kus tuleb ühiselt tegutseda. Ühine otsustamine koosneb Euroopa Liidus mitmest osast. Üks nendest osadest on Euroopa Parlament. Tegemist on siis parlamendiga, mis on otse valitud kõikidest liikmesriikidest ja kus tänapäeval on 705 liiget. Tundub väga palju. Eesti riigikogus on meil ju 101 liiget. Samas Euroopa Liidus on hetkel umbes 430-440 miljonit elanikku, mis tähendab seda, et meil on üks saadik umbes 600 või 7000 inimese kohta. Ei olegi nii palju. Nüüd selle seina peale me saamegi näha, et kes on need saadikud, kes neid teemasid arutavad. Et mainis näiteks prügimajandust. Siin on näiteks üks Hollandi saadik, kes tegelebki hetkel just sellise taaskasutuse teemalise õigusakti välja töötamisega. Ja me näeme ka tema tausta, et ta on pärit Hollandist, ta on õppinud põllumajandust ning seetõttu ta on ka näiteks nii keskkonna toiduohutuse kui ka kalanduskomissioni liige. Ehk siis need on need teemad, mis on temale südame lähedas. Nüüd siis Euroopa Parlamenti saadikute poolt tuleb siis selline nii-öelda rahvavaade, aga kõik need eelnõud vajavad ka välja töötamist. Keegi peab ette valmistama esialgse kavandi, mida siis parlamenti liikmed saaksid arutada. Sellega tegeleb Euroopa Komisjon. Euroopa Komisjon siis algatab seaduseelnõusid ning annab siis sellist ka nõu, et millised on erinevad lahendusvariandid ja milline on kõige parem lahendusvariant. Näeme siin ka Eesti voliniku, energeetika volinik Kadri Simson, aga näiteks keskkonnateemadega tegeleb tema Leedu kolleeg Virgilius Sinkevicius. Ja siin on näiteks võimalik näha siis tema tegevusalasid, millega tegeleb keskkonnavolinik
ja ka näha isegi sellist lühikest tutvustavat videot, kus ta siis räägib endast ning mis on tema jaoks olulised teemad. See keskus võib-olla kõikide küsimustele vastust ei paku, küll aga siin keskus on olemas sellised tahvelarvutid, kus on võimalik saada lisainfot. Et kui me räägime näiteks keskkonnateemadest, me soovime teada, et millised on hetkel siis need arutatud teemad, siis ongi võimalik näha Euroopa komisjoni minna koduleheküljele ning leida seal siis näiteks rohkem infot selle kohta, et milles seisneb korduskasutus ja jäätmete taas kasutusele võtt. Keskuse saab ka fotosein, kus on võimalik teha endast pilti ning jagada seda teiste keskuste piltidega. Ja siin saab ka väljendada enda arvamust, et mis on minul oluline, mis teemadest ma tahaksin rohkem teada. Tallinn on hetkel ainulaadne, et teatavasti siin pandeemia tingimustes on paljud keskused suletud, aga me oleme siin Tallinnas avatud. Tõsi küll hetkel mitte gruppidele, aga üksik külastajatena on võimalik siia tulla ja selle keskusega tutvuda. Mainisin juba kahte Euroopa Liidu asutust, komisjoni ja parlamenti. Tegelikult on veel üks väga oluline selline nurgakivi ja selleks on liikmesriigid. Et Euroopa Liit on erinevate kokku siis 27 liikmesriigi ühendus. Ning igasugust oluliste otsuste tegemine toimubki sellises kolm nurgas. See suured otsused otsutatakse, kus meil on Euroopa komisjon, kes valmistab ette eelnõu, mida võiks Euroopa teha. Meil on olemas Euroopa parlament, kus saadikud arutavad seda eelnõud, annavad sellise rahvavaate. Ja meil on olemas Euroopa Liidu nõukogu, kus siis liikmesriigid esindavad oma seisukohti. Tõepoolest päris keeruline süsteem, samas kajastab seda Euroopa Liidu nii-öelda deviisi ühinenud mitmekesisuses. Me järgime ühised eesmärke, aga samas me oleme mitmekesised. Me oleme erinevad. Nüüd siin laua juures on võimalik näha, mis toimub Euroopa Liidus praegu. Kui selle nüüd lahti teen, siis näiteks sellel nädalal toimub Euroopa Parlamendi istung. Ning siin on võimalik näha, mis on selle istungi päevakorras. Nagu näha, siin ongi selle nimetusega nii-öelda ringmajanduse tegevusplaan, et täna õhtul kella 6 ja kella 11 vahel arutavadki siis Euroopa Parlamendi saadikud just nimelt seda ringmajanduse paketti. Mida teha selleks, et jäätmed tekiks vähem või siis kui need tekivad, siis kuidas me saame need taas kasutusse võtta. Ning kui need teemad meid huvitavad, on võimalik näiteks jälgida Euroopa Liitu ka sotsiaalmeedias. Ja tänapäeval on ju väga oluline näiteks Twitteris teemade kajastamine, ning kui me võtame keskkonnateemad, siis on võimalik jälgida keskkonnateemalisi viimaseid uudiseid. Et üle siis kogu erinevatelt Euroopa Parlamendi liikmetelt. Nii et ka hea võimalus keeleharjutamises, kuna enamus meist kasutab, tööalase kasutakse Euroopa Parlamendis inglise keelt või prantsuse keelt või saksa keelt, aga oma valijatega suheldakse ikkagi tavaliselt oma koduriigi keeles. Nüüd kõik need otsused, mida tehakse, jõuvad lõpuks tegeliku ellu. Ning siin laua juures ongi võimalik taas näha lugusid erinevatest Euroopa piirkondadest, kus siis räägitakse sellest, et kuidas üks või teine valdkond koha peal välja näeb. Siin on olemas ka kaks videot, mis on tehtud Eestis. Ja näiteks üks nendest videotest räägibki meile kõigele tuntud maailma koristuspäeva teemast laiemalt, kuidas me saame muuta oma tarbimisharjumusi, kuidas me saame teha nii, et tekiks vähem prügi. Et kokku on siin umbes 100 videot, et väga huvitav laud nägemaks seda, et mis toimub üle Euroopa. Nii et mis on olulised teemad inimestele erinevates Euroopa piirkondades. Aga nüüd mainisin, et et selle nädala toimub Euroopa Parlamendi istung. See istung tavaliselt toimub siis Strasbourgis, Prantsusmaa linnas, Prantsusmaa-Saksa piiril ning meil ei ole võimalik seda istungi saali päriselt siia tuua, küll aga on siin keskuses olemas selline istungiga saali vähendatud koopia. Ehk siis nii nimetatud 360 graadi kino, kus siis on võimalik vaadata umbes 8-9 minutilist videot sellest, miks on Euroopa inimesed otsustanud kokku tulla ühiselt tegutseda.
need on just see ühine ajalugu, need ühised väljakutsed. Ning seda see film siin tutvustabki, et hetkel olen pannud selle filmi seisma kohal siis, mis näitab seda Euroopa parlamendi hoonet Strasbourgis. Et nagu ütlesin, Euroopa parlamendil on 705 liiget. Siin on ka näha, et see on tegelikkuses päris elus väga muljet avaldav kooslus ning väga huvitav on ka jälgida neid debatte. Et seetõttu julgustan, et kui on nagu mingisugune teema, mis teid huvitab, olgu selleks jäätmete vähendamine, loomakaitse, välispoliitika, need debatt on huvitav jälgida, sest Euroopa parlament ongi inimeste kodanike hääl Euroopas. Mis siis rääkida siis sellest, et kaasnes neid teemasid, mis on päevakajalised, mis teevad inimestele muret, mis rõõmustavad neid ja kus soovitakse oma kogemust jagada siis teistega. Ning jällegi, et üheskoos koos edasi minna, tuleb teha üheskoos otsuseid. Ja selliste otsuste teemiseks ongi siis Euroopa parlament kokku tulnud ning neid tehakse koostöös liikmesriikidega ning ka koostöös Euroopa komissioniga, mis siis aitab Euroopal edasi liikuda. Et selline on siis väike ringkäik selles keskuses. Et vaatan nüüd, et kas on ka tulnud küsimusi. Kas keskuses saab veel midagi teha? Üks küsimus. Jah, et kui siin keskuses, kui te tulete keskusesse, siin on olemas külastusjuhid, kes siis tervitavad teid siia tulles ning neil on olemas sellised töölehed. Eks siis, et kui te tulete siia kas üksik külastajana või klassiga, teil on võimalik küsida külastusjuhtid, et neid töölehti ning seal on mõningad sellised ülesanded, mida te siis seda saate vastuseid sellelt väljapanekult otsida. Lisaks sellele keskuses on olemas ka selline matkemänguala, kus on võimalik kehastuda Euroopa parlamendi liikmeks, aga seda matkemänguala me näitame järgmisel e-õppekäigul, mis toimub juba kahe päeva pärast, siis kolma päeval. Et võite seda siis, olete teretunud seda jälgima. Mul on mingi teema, mida ma tahaksin parandataks, kuidas ma saaksin oma mõtteid edastada. Noh, mainisin Euroopa parlamenti ja Euroopa parlamendi saadikuid. Eestist on valitud siis 7 Euroopa parlamendi saadikut ning üks võimalus on loomulikult võtta ühendus mõne saadikuga. Te saate vaadata, mis on Euroopa parlamendi saadikute valdkonnad ning kui teil on näiteks südamlähedamõni keskkonnateema, te saate vaadata, et kes nende saadikutest on tegelikult nende valdkonnaga või isegi kui ei ole, siis ikkagi küsida nendelt nõu. Samuti, mis on väga oluline, on see, et need otsused tehakse erineval tasandil. Ja mida ma ise julgustaksin, ongi see, et kui me räägime näiteks prügimajandusest, siis on teatud otsused, mida tehakse Euroopa tasandil, on teatud otsused, mida tehakse riigi tasandil, kus otsustab riigikogu. On neid, mis tehakse linna tasandil ja lõppkokkuvõttes kõige olulised otsused ja valikud on need, mida teeme meie. Ehk siis, et me mõtleme selle peale näiteks, kuidas me nii-öelda prügi käitleme, et me lihtsalt ei viska seda minema, vaid me võtleme ka näiteks taaskasutuse peale. Miks on oluline üldse Euroopa Liidus toimuvaga kursis olla? Tõepoolest, et teemasid on tänapäeval on just tänu ka sotsiaalmeedia tulekul on väga palju teemasid, millega tahaks kursis olla. Euroopa Liidus toimuvaga on oluline kursis olla ka sellepärast, et me teaksime näiteks, kui me tahame teada mingisuguse otsuste tagamaa kohta. See, kuivad oluline Euroopa Liit sai meile näiteks puhkes siis kroonviirus pandeemia ning liikmesriigid sulgesid oma riigipiirid. Siis me nägime tegelikult, kuivad eneses mõistatavaks on meile juba saanud see, et me saame erinevate riikide vahel vahetud liigelda ning tekisid ka probleemid, kus siis inimesed näiteks ei pääsenud oma koduriiki tagasi. Et jällegi tegemist oli sellise õppetunni, kus me saame mõelda, kuidas sellistes ekstreemsetes olukordades midagi paremini koos teha. Nüüd Randvere kooli 4C klass soovid teada, et mis on teie hinnangul hetkel parim viis prügi sorteerimiseks. Tegelikult need parimad viisid ongi see, et esiteks mõelda sellele, kuidas prügi vähem tekiks. Et selle peale samuti, et näiteks, et kui on näiteks poodi minnes mitte kasutada ühekordselt kilekotte, vaid mitmekordselt kasutada kilekotte. Ning samuti sorteerimine, et kui me oleme näiteks plastikpakend ära kasutanud, siis me saame anda sellele uue elu, näiteks viies selle pakendi konteinerisse
ning seejärel on võimalik näiteks sellest pakendist toota spordijalatseid. Nii et see ongi, et see hakkab kõik need väikidest sammudest pihta ning nii ongi võimalik siis edasi jõuda. Mis teeb meie töö põnevaks või raskeks? Jällegi, et tegemist Euroopa Parlamendiga, siin on väga palju erinevaid selliseid vaateid ja väga palju on ka informatsiooni. Et oluline on see, et kuidas osata seda informatsiooni leida, et kui näiteks tõesti, et noortel on küsimus, et mind huvitab näiteks keskkonna valdkond, mida ma võiksin teha. Et selles osas näiteks meie Euroopa Parlamendi Eesti büroo saame olla abiks, kui näiteks soovite vabatahtlikuna mingisugusel teemal kaasa lüüa, saab pöörduda ka meie büroo poole. Mis vanuses lastele on keskus mõeldud? Et konkreetsed piirangud meil siin vanusel ei ole, küll aga kui me vaatame näiteks koolides, millal käsitletakse Euroopa Liidu teemasid, siis tavaliselt on see just põhikooli lõpus ja gümnaasiumi astmes. Nii et selles astmes kindlasti on keskusesse tulek väga kasulik, kuna see aitab mitmekesistada seda, mida te koolis ka kindlasti oma õpetajatelt juba olete kuulnud. Kui suurel pinnal see elamuskeskus asub? Kokku on siin umbes, me oleme hetkel nüüd ühes osas selles elamuskeskuses. Et siin on seda pinda on umbes 250-300 ruutmeetrit. Lisaks on aga siis teine osa, mis on matkemängu või siis rollimängu keskus, mida me siis külastame kolmapäeval. Kes on Eestist Euroopa Parlamendi komisjonides? Et Eestist on kokku valitud siis 7 saadikut, kes iga üks on valinud ka omale Euroopa Parlamendis oma komisjonid. Et kui te lähete näiteks Euroopa Parlamendi kodulehekülje peale, olete huvitatud sellest, et millise teemaga milline saadik tegeleb, on teil võimalik see info sealt leida. Samuti tagasi koolinguid juba reaalajas vaadata ja küsimus esitada. Mis on täpsemalt teie tööülesanded? Tööülesanne ongi tegelikult see, et tutvustada ka Eesti elanikene erinevatel viisidel Euroopa Liidu toimimist ning pakkuda eeskätt just noortele võimalust Euroopa Liidu asjadest soovikorra rohkem teada saada. Et näiteks on alates sellest aastast toimib Eestis Euroopa Parlamendi partnerkoolide programm EPAS, mis siis pakub võimalust õpetajatele ja õpilastele, kes on Euroopa teemadest rohkem huvitatud, saada leida õppematerjale, osaleda rahvusvahelistes projektides ning selle Euroopa Parlamendi partnerkoolide projekti kohta siis on võimalik rohkem infot ka leida Euroopa Parlamendi Eesti büroo koduleheküljel. Kui palju külastajad tohib hetkel teie keskusesse tulla? Hetkel me järgime kõiki neid piiranguid, mis on siis kehtestanud Eesti riik, ning me ei võta hetkel vastu grupikülastusi, küll aga võimalik tulla siia üksikülastajana ning ruumi on meil siin piisavalt, et kui näiteks isegi samaaegselt viibib keskuses 5 või isegi 10 inimest, siis see on kooskõlas kõigi nende kehtestatud normidele. Nii et me jälgime pidevalt olukorda ning loodame, et ka see praegune piirangute rohke aeg saab mööda ning on võimalik siia ka suuremate gruppidega tulla. Aga kui te käsitlete omal tunni ajal Euroopa Liidu teemasid, tulge siia keskusesse. Kas või ütleme nende erinevate koolipäevade vaheaeg mõni pärastlõunal, tulge ja uurige, küsige meie külastusjuhtide käest ja te saate kindlasti ka paljudele oma küsimustele vastused. Nii, ma vaatan, et on jäänud veel kaks küsimust, vastan kaks viimast küsimust. Pirita majandusgümnaasiumilt, et miks valite Euroopa Liidu peakorteriks just praegune asukoht? See on hea küsimus, sellepärast, et Euroopa Liidul ei olegi tegelikult peakorterit kui sellist. Et meil olemas erinevad Euroopa Liidu asutused, mis asuvad erinevates linnades. Kui võtame Euroopa Parlamendi, siis juba ütlesin, Euroopa Parlamendi nii-öelda kodu on Strasbourgis. Samas kui Euroopa Komisjon asub põhiliselt Brüsselis ning mitmed Euroopa asutused asuvad näiteks Luksemburgis. Nii et tegemist ongi olnud sellise hajutamisega, mis on läbi ajaloo, ütleme niimoodi, sündinud. Et kui Euroopa Liit ka tekkis, siis Brüssel oli isenäesest selline väga keskne, ütleme, Lääne-Euroopa vaadatest asus selline Euroopa keskel. Tänaseks on see raskuskihi või nii-öelda see keskpunkt rohkem idapoole liikunud. Ning see oli siis nagu näiteks üheks ajendiks, miks see just tekiski.
Sest mis on ka oluline, on see, et Euroopa Liidu areng ei ole olnud selles mõttes väga, ütleme niimoodi, ta on liikunud selliste sammudega edasi. Et ka Euroopa Liidu laienemine on toimunud järk-järgult ning seetõttu ka kõik need Euroopa ülesanded ka muutuvad. Ning nagu me tänapäeval ka näeme, isegi see, et kus on asukoht, on isegi muutunud pigem teisejärgulisemaks, et küsimus on pigem selles, et mis teemadega tegeletakse ja kuidas suudatakse näiteks kriisidele reageerida. Kuidas saab iga õpilane ise taas kasutada, anda oma panuse ja ringmajandusse? Võimalus on palju ja ühe näite ma juba tõin sellest, näiteks plastiktaara taaskasutus. Kui me võtame näiteks telefonid, siis on olemas näiteks telefone, mida on võimalik selle asemel neid nii-öelda minema visata, võimalik neid osasid välja vahetada. Ja see on näiteks üks teema, et kui me läheb telefoni näiteks ekraan katki, kas on lihtsam see telefon nii-öelda ära visata ja osta uus telefon või oleks mõttekam see ekraan vahetada. Et kindlasti jäätmete vähendamise seisukohast oleks parem selle ekraani vahetus. Ja siit ongi tulnud välja näiteks üks ettepanek, et sellised telefonid peavad olema põhimõtteliselt remontitavad. Et me ju teame seda, et paljud tootjad tegelikult ei võimalda seda või teevad seda väga keerulisemaks. Samaks on välja tulnud ka juba alternatiive, kus pakutakse selliseid telefoni, mida on võimalik põhimõtteliselt osadeks ka ise lahti võtta ning näiteks mõnda osa siis välja vahetada või uuendada. Neid võimalusi on ning soovitan siis sellega tutvuda, kas siis näiteks Euroopa Parlamendi, Euroopa Komisjoni kodulehel või siis kas või selle info läbi, mida te saate näiteks oma linna või vallast tulevast informatsioonist või siis näiteks, kui te vaatate selle teemalisi saateid, loete artikled. Et olge uudishimulikud ja siis see tekitab palju küsimusi, aga samal ajal annab ka võimalusi nendele küsimustele lahendusi leida. Tundub, et aeg on juba otsakorral. Suur tänu, et olite täna siin koos minuga ning ülehomme siis teeme ringkäigu selle keskuse teises osas, matkemängu keskuse osas. Aitäh teile ja ilusat kooli nädalat!